¿Está grabando? Creo que sí. Buenas tardes, días, compañeros. Mi nombre es Luis Francisco de Viana Luna y del grupo de animación digital y efectos visuales. Y como ustedes sabrán, ya este video pues es para decirles el cómo hice los sonidos de mi animación. Bueno, comencemos por lo básico. Para hacer el efecto del cristal que se está rompiendo de la nave, agarré un cristal y lo rompí. Los pedazos ya los tiré a la basura, pero pues, los rompí. Y ese es el efecto que causó. Otra. Para cerrar y abrir las puertas de la nave espacial, utilicé sonidos de la boca. O sea, es algo básico. Para el efecto de la patineta, que es donde estaba jugando el chavito, utilicé un carrito. ¿Por qué este? Más lo recargas. Y así es lo que suena. También este mismo sonido lo utilicé para cuando se está cambiando los zapatos, cuando se abrochan los agujetas. Eso. ¿Qué otro? El de la explosión de la nave. Ahí agarré lo que se dice, pues, puse una botella con hielo seco. Y no me acuerdo qué sustancia le puse, pero al dejarla ahí bien apretada, en un cierto momento como que la botella explota. Y esto lo que provoca, pues, es dejar un zumbido de oídos. En fin, ese es el efecto. Para que sonara así como del espacio, le añadí lo que viene siendo, ¿cómo se dirá? Pues el efecto del eco en el programa Adobe Audition. Muy bien, compañeros, cuates. Pues, ¿qué otro efecto hice? Para los monstruos gigantes. Lo que hice fue solamente golpear una mesa, como así. Nada más golpeé una mesa, así. Okay. Eso fue lo que hice con los monstruos. También con Flash, que es el compañero y amigo que se vuelve del niño que llega a ese planeta. Como les dije, cuando está caminando el robot, o lo están abriendo, o el movimiento de cada uno de lo que hace el robot, pues sí, utilicé esto. Para la nave aterrizando, que está llegando a la atmósfera del planeta, por así decirlo, otro sonido de la boca, solo que esta vez pues hice mis manos así y soplé fuerte. Tal vez ahorita no se escucha bien porque está a través de un micrófono, que es el que viene automatizado, pero ese fue el efecto de la nave. Para cuando según está presionando tipos botones del robot, solamente dice esto. También cuando la choco con el robot, eso fue con un aplauso. Cosas básicas. También cuando el niño se llama, agarra una patineta, pero esta es hecha de tronco.
lo que hice, bueno, del pedazo de un tronco que lo usa como patinete. Lo que hice, ahí no fue el carrito. Como está deslizándose sobre un árbol, utilicé esto, que es algo que suena como, que es algo que suena así. Esta cosa. Me llevan un poco. Y también para los sonidos de cuando Flash está trepando, al final de la animación, que está trepando en un montecito. Igual utilicé esto. Una pisada, otra pisada, otra pisada. Y así. O sea, imagínate que por decirlo, un animal está caminando, así, brincando, pero no tiene sonido. ¿Cómo le haces? Así. Bueno, esta porque ya está desgastada. Las canciones. Le pedí a un amigo de la preparatoria que viniera a mi casa de favor si es que podía y me dijo que sí. Eso era porque él es guitarrista y pues me hizo el favor de grabar esas canciones y solo debía de ser. Bueno, y ya las agregué y ahí es como nace nace el origen de esas canciones. Para lo para la noche en los grillos. El efecto de los grillos en la noche pues solamente dejé aquí grabando en mi casa afuera una grabadora en la noche para que como mi casa tiene un jardín grande, hay grillos y en la noche suenan. Así es como lo hice. Ya al día siguiente que lo recogí, ya nada más pegué o importé ese archivo de animación, bueno, de efecto de sonido a la animación. También el de la fogata. Ahí ese fue de que, pues, prendí una fogata porque tenía frío, pero sonaba algo cursi, pero no funcionó muy bien. Entonces salí afuera de mi patio e hice una fogata ahí y eso sí sonó más real, sonó como las ramas se tronaban, fuego y así. Ujú. El, el del sonido del agua cuando el robotcito le da 3 gotas, nada más fue con un sonido de la boca también. Así, muy sencillo. A pesar de que la animación duró 52 minutos y medio más o menos, fue muy sencillo hacer los efectos. No me tomó mucha ciencia. Ah, para la moto, ahorita que pasó. Para la moto. Este, pues, pues, un vecino vende motocicletas y le pedí de favor que si podía grabar una motocicleta acelerando a máxima velocidad y es de ahí de donde proviene el sonido de la moto, pidiéndole el favor. ¿Qué otra cosa? Creo que nada más. Los sonidos de los animales. Pues ahí yo fui el que hizo todo con su garganta. Por ejemplo, para un monstruo grande, lo que hice fue esto. No, creo que también utilicé esto.
me regalaron un día esto y pues lo utilicé para que sonara más grueso. Lo tapé y dice, en fin. Y para los animalitos chiquitos, pues traté de hacer una voz muy aguda. De esta forma, por ejemplo, para los bichitos, lo que hice fue agarrar dos telas, las cuales no sé dónde las dejé, pero las dos telas y hice brichones. Obviamente sonaba más para los mosquitos. Para Flash, cuando es cachorrito, una cosita, así chiquita, cuando tiene miedo, que está asustado como temblando, ven que está asustado y está temblando. Ahí lo que hice, pues, usar mi garganta. Así. Y así. De esta. Luego con con la araña que sale del árbol, así. Así como sonó, le hice. Así. Y es justamente cuando este sale brincando, Flash sale brincando del susto, y luego lo tapa el niño. Haz de cuenta, va el niño, va, la, va el Flash así, lo cacha, y cuando sale así brincando, así. Así. ¿Qué otro efecto hice? Yo creo que ya son todos. Sí, yo creo que ya son todos. Ven. Cuando abre, cuando, ¿cómo se dirá? Cuando la nave va aterrizando para recoger al niño, pues es lo mismo que les dije al inicio. Fue lo mismo. Mm, ¿Qué otra cosa? Se me fue. Oye, ay, sí, tenía otro. Cuando cuando el niño va a cambiar la batería por una nueva, que ven que lo abre, ¿no? Así. Lo que hice pues fue utilizar este carrito, esta pluma, o sea, una pluma cualquiera, y lo que hice fue hacer esto, así, y ya para cuando metiera la batería, hice esto, y luego lo apoyé y sonó así. De ahí pues no sonó así tal cual porque le añadí efectos en el programa Dove Audition. En el siguiente video les voy a enseñar cómo le hice para cambiar las voces de hombre a mujer, más gruesas, de robot y así. Esta es la primera parte. La segunda parte va a ser en el programa Dove Audition y espero que les haya gustado. Nos vemos y cuídense mucho. No salgan de su casa, aprecien a sus familiares y un saludo y abrazo a todos ustedes. Chao.